Do you smell something fishy? Well, it looks like the BJP definitely has smelled something fishy. Calling RJD leader Tejashwi Yadav an election Sanatani, the BJP has hit out at the RJD leader for having fish during Navratri. The BJP's reaction came after Tejashwi Yadav posted a video of him and Vikashsheel Insan Party chief Mukesh Sahni having fish in a helicopter after campaigning. Amid the controversy, Tejashwi Yadav said that the video was shot on April 8, a day before Navratri. He said, and I quote, "The BJP will never say anything on issues like unemployment, migration and poverty and will jump on non-issues." लगेगी, इसलिए हमने IQ टेस्ट जो है वो किया था। आप ट्वीट में जो वीडियो के साथ जो हमने ट्वीट डाला है उसमें साफ तौर पे डेट का जिक्र है, 8 तारीख का तारीख उसमें मेंशन है। और हमने जो IQ टेस्ट जो लिया इन भाजपाइयों का, हम साबित हुए सही, है ना। तो ये लोग पढ़ते लिखते तो है नहीं, जानकारी तो है नहीं, मुद्दे की बात जो है वो करते नहीं। हम IQ टेस्ट ले रहे थे इसलिए पोस्ट किया। During Navratri, most Hindus avoid eating onion, garlic and non-vegetarian food during the 9-day festival. Reacting to Tejashwi's video, Union Minister Giriraj Singh called it an insult to Sanatan and said that the RJD leader was doing appeasement politics. He said that Tejashwi Yadav is an election Sanatani. तेजस्वी जी सीजनल सनातनी हैं, तुष्टीकरण के पोषक हैं, ये वोट के सौदागर हैं, न कि ये सनातनी पुजारी, ये सनातन का लवादा ओढ़ करके तुष्टीकरण की राजनीति। The Union Minister said, and I quote, "They do politics of appeasement by wearing the mask of Sanatan. He is a fan of appeasement, a vote dealer." Bihar Deputy Chief Minister Vijay Sinha also lashed out at the RJD leader for bringing shame to religion and values. कुछ लोग सनातन के संतान बनते हैं, लेकिन सनातन के संस्कार को अपना नहीं पाते। सावन में भी मटन बना के खाना और खिलाना। आज नवरात्रा के अवसर पर आप जिस तरह से मछली खाते हुए ट्वीट करके क्या दिखाना चाहते हैं? तुष्टीकरण की राजनीति, वोट के लिए इतनी गिरावट, ये मानसिकता कभी किसी को लाभ नहीं देता और तुष्टीकरण की राजनीति अब देश में नहीं चलेगी। प्रधानमंत्री ने साफ कहे कि अब संतुष्टीकरण की राजनीति होगी, सबका सम्मान, सबका साथ, सबका विकास होगा। He said, and I quote, "Tejashwi Yadav wants to become a Sanatani but could not learn Sanatani values. Eats mutton in Savan and fish in Navratri just for votes. These people insult religion." In the video, Tejashwi was seen having lunch with former Minister Mukesh Sahni in a helicopter. Here is what Mukesh Sahni had to say about the controversy. अभी खाने का चीज है वो खाए नहीं, और रहा हमने तो पहले कहा कि कुछ लोगों को मिर्ची लगेगा। हमने उसमें कहा कि कुछ लोगों को मिर्ची लगेगा, तो कृपया करके मिर्ची लगे तो मिर्ची मांग लीजिए। मिर्ची लगे, देखिए ये आप अगर उसमें देखिएगा वीडियो, तरसों का ही वीडियो है, उसमें डेट भी लिखा है 8 तारीख का ये है। अब उसके बाद भी विपक्ष के पास कोई बात ही नहीं ना करने का, वो उसके पास कोई एजेंडा ही नहीं है। अभी ऐसे चीज के ऊपर जनता के बीच में बात कर रहे हैं। अब बताइए, खाने पीने की चीज है, बहुत सारे लोग वेज खाते हैं, बहुत सारे लोग नॉन वेज खाते हैं, सबका अपना मन है। तो जरूरी कहाँ है? ये किसने कहा कि नवरात्र में वो है? उसमें डेट लिखा हुआ है कि किस तारीख को हमने खाया, उसमें लिखा हुआ है, डेट लिखा हुआ है। और रहा कि किस रोज किसको क्या खाना, यही तो विपक्ष सत्ता पक्ष को सोचने की आवश्यकता है कि जनता के बीच में बात क्या रखना है। Well, this is not the first time a politician has landed in soup for eating fish. Karnataka Chief Minister Siddaramaiah had also stirred up a similar controversy in 2017 during his previous term as the Chief Minister. The BJP had criticized him for entering the Sri Kshetra Dharmasthala Manjunatheshwara temple after relishing a meal of fish fry and country chicken. Hitting back at the BJP, back then the Chief Minister had tweeted, "Having failed to govern, BJP is worried about my choice of food before I go to a temple." There you have it. Having fish can leave politicians fishing in troubled waters, as in the case of Tejashwi Yadav and earlier in Chief Minister Siddaramaiah's case. Among several poll pranks that are propping up this Lok Sabha election period, indulging in fishy business could prove troublesome. That's it for now. For more such updates, keep watching our channel. This is Afreen Hussain for India Today, SoSouth.